Ko tētahi o ngā mahi tuatahi ko te tapahi i te paipa. Me whakamahi koe i te pepa ine hei tiki i ngā ine katoa, ā, nā te mea i hangaia tēnei hōtaka e Seaperch i Amerika, kei roto katoa ngā ine i ngā īnihi. Ko te nuinga o ngā ruri ine he īnihi me ngā hinemita kei runga, nō reira kāore he raru. Nō reira, ko te mea tuatahi, e ono ngā wāhanga paipa kei a koe. Mēnā ka whakatakotoria ngā paipa katoa ki tētahi rārangi, ka whai noa koe i ngā tohutohu. Ko te paipa tuatahi e hiahiatia ana he rima inihi te roa. Nō reira ka whakatakoto ahau i te ruri nei, ā, ka tohu i tētahi rārangi ki te rima inihi. Ko tētahi mea nui me tuhi ngā ine ki runga tonu i te paipa. Kātahi, ko te ine e whai ake nei he whā inihi. Nō reira, rima tāpiri te whā ko te iwa, ā, ka tohu ahau ki te iwa, katahi ka tohu i te whā. Katahi ko te ine e whai ake nei, he rua me te hāwhe inihi. Nō reira, iwa tāpiri te rua me te hāwhe, ko te 11 me te hāwhe. Nō reira, ka tohu ahau ki te 11 me te hāwhe, ā, ka tuhi hoki ko te rua me te hāwhe. Ka oti katoa ngā paepae e ono te tohu, ka tango ahau i tētahi paipa, ka whakatakoto ki roto i te purimau kia mau pai. Kātahi, ka whakamahi au i tētahi kani hei tapahi i te paipa. Mena kāore he purimau, ka taea noa te pupuri i te paipa ki runga i te tēpu, ā, ka tapahi. I te wā e tapahi ana, me whakarite kia taurite te kani ki te wāhi i tohu ai koe, ā, me neke māmā, kia tōtika hoki ngā nekehanga puta noa i te paipa. Ka mutu katoa, kua pai te tapa, kua orite hoki. Ā, ka mahi anō tātou i tētahi atu. Ka mutu tērā, ka haere tonu ki te paipa e whai ake nei, he ōrite tonu ngā ine, ā, ka haere tonu ki ērā atu paipa. He nui ngā paipa tāpiri mōu mēnā ka puta he hapa i a koe.